Les Émirats ont été balayés par une puissante tempête. Regardez ces images de l'aéroport de Dubaï, le plus fréquenté du monde. Il est tombé en quelques heures, tenez-vous bien, l'équivalent de 2 ans de précipitations. C'est tout simplement les pluies les plus importantes jamais enregistrées. 18 personnes sont mortes, emportées par les flots dans le sultanat d'Oman, et des milliers d'automobilistes, vous voyez cette voiture de luxe, se sont retrouvés coincés sur les routes. Aucun équipement, bien sûr, à Dubaï ou dans les Émirats ne peut faire face à la violence des éléments.